díomh a cór de líman sáthó glór an bhfuil, tá súlagan bhfuil si go maith agus gur baint tanmhas na scill iomanaíochta an bhí se caite. So an jobh tá sé ábhrí le súl, tá sra Dúshláin 60 second le amach agam díomh, so bheith 8 ginn de skillne fad a dhéanamh a chuin agus an spruch a bheith róin na an scór is irde a charú lastig de éon nómad a bháin. Ceann tapí chun tosna amach an jobh a cóirde, siar a hán ná gá cón agus gá líród, so tá mí chun na slitar nó na líród a ágant ceann a bháin ar an dá chón, agus tá mí gemacht ó cón go cón ag ardú na líróide, fág mí ar an talamh ríiste agus téimi go dtí an taobh eile ansá. So tá spás 10 mádar ar na cón, agus ná déananig idir rúd ó scór héin a charú ag an deire. Sin cé ceann eile ná Dúshláin an bhaile. Now dhéanam mar cleachta ar an gceannsá an bhí se chatte in sa sciilne amána ach an jobh is Dúshláin a háigéis. So ha mí chun seasamh leis an hóna in aig an bhaile, agus ar feadh 60 second an son búlan tú an slitar nó líród as an bhaile isteach de lámh, ha mí chun 60 second a chahabh ar thaobh de lámh a clé, agus 60 second a chahabh ar thaobh de lámh a deise ansá, agus ná déananig idir rúd ó scór a chlárú ag an deire. Well, tá súla gom go raibh si be cleachta an gceannsá ón óir dhearnach a bhí mar le chéile a cháirde. So ceann an éasc ar fad, níl a déanamh ach an líród a ágant ar an talamh agus é a freabhas deacha de lámh as de chos le a chumáin agus ba cóbaideach sé níos san éon bhabhta bháin mar sin is deacha de lámh. Cosúla gachar dhéanamh tránóna, ná déananig I darmid for scórna a chlárú nó a tafadí dhéanamh ar na scórna ag an deire, agus íreach dhéanamh chur le ar scórna fé mar a lean na seachtaí ar aig.
Johnny an orsa a cháde. So siar ha no gan an lábh úsáid nor a hagan an slitter nó líród ar ascút ó an mala. Seasan tú 10 madar ó an mala nó hartar an méid sin, nor a bhúlinn tú an líród, agus nor a hagan sé ar ascút chun tú an cumáin síos chun é smachtú, nor a ha sé smachtathe agat sé sin ceann a bháin, agus chun tú siar ar an mala ar ríiste. So ríiste le gachrod, déanam míad cinnte na scóir na hafada agus súla chumara ar féin mar a leanan an Gníomhaíochtaí Raig. An bhí se chatte a cháde, cé go háachtas atá sé an smachta bheith agat ar an slitir ans gur féidir at scóir na álins na cluichí. So ceann íse le há dhéanamh gin se mar an ghéana is a bhí an gaan déirnach an téananig súla tá ann go bhfuil an líród é tacht ras go íse le an mala chun tú an cumáin síos chun an slitir a chur fé smacht sin ceann a bháin agus chun tú siar ar an mala íse le ríiste anas go deocha sé ar leiscút íse le an mala. Féidir an ceann saithíon is a cist na cáda ceann déirnach má taceadú bíbh ná habair le mam agus dagan orné sin libh. So ceann an éos go ríist praban tú an líród ar an gomáin in san céad nómad sé sin prabháin 1, 2, 3, 4 agus sa riile. In san darna nómad an son ha mi chun dhéanamh ábharí níos casta so ha mi chun an cumáin a bhagtáil taobh na mar sin ach é a chur timpeallaí gorcail. So bheadh sé ag dul timpeall ar nós an chloig. Agus caithfidh siad na prabanna a chomh féin mar a haon sé timpeallaí gorcail mar sin.
Sin bhfuilm sé neomh cóirde tá súlagam gur bhainteach tanna bhas na scileanna go léir a chleachta. Níl tú ach písa sprí, písa cleachta agus má haintse van deis idir sahagus an céad session eile bí cleachta mas a gardaín agus a chuir féir a bhgad scileanna agus nóir thucaigh aimsú na craobh ar ríist le méid anmh.